isiginnaartut, naalaartut, tamassi tikilluaritsi tusagassiortunut katersortitsinnut, poorskimili pilluaritsi. Ullut kingulliinninngaanniit paasisassanik pissarsinikuusimavugut. Tassani tassa tamarmik paasisagut tunillatsissimanngillat. Tassa nuannersuuvoq taanna. Taamaammat sinerissami takorluukkat sukaterinissaagaluit taakkua pinaveersaartinniarpagut. Tassa massakkut ingerlaannarteqassooq. Sinerissami inuit 100 pallissanngilaat. Kisianni soorunami sapinngisarput tamaat oqariartuuteqarfigerusuppagut, eqimattakkuutaarlusi angalaartassanngilasi. Tassami paasinikuusarput unaagami. Ineqatigut ingilassimaaraangatsigit ungasilaarluta inissimagaangatta taanna iluaqutaasarsimavoq. Aammalu eqqiluisaarnermut tunngassuteqartut ukua tamaasa iluaqutaasimapput. Taamaammat tangajussagitta, quersissagitta tassani ikisittup tungaanut eqitaarnaveersaassuugut, kuninnaveersaassuupput. Ila aamma peqqikkutta taava angerlarsimasariaqarpugut. Taanna sakkortunerpaamik kaammattuutigaarput aamma innersuussutigaarput, peqqikkutta angerlarsimasariaqarpugut. Taava nutaarsiassat aamma nuannersilaat, tassa maani Nuummi pisiniarfissuarmi, tassa qulaatungaaniit pisiniarfiit immikkullu isaariaqanngitsut tamarmik mateqqatsinneqarput. Taakkua massakkut aamma qasikkaamilaarniarpagut, kisianni malittarisassat aqagu suliarineqarumaarput, taava taamaalilluta pingasunngorpat periarfissiissuugut. Taamaattorli pisiniarfiit iluanni soorunami aamma immitsinnut ungasilaartarnissarput taanna sakkortuumik aamma kaammattuutigissavarput. Aamma eqqaamaneqassooq pisiniarfissuup taanna ammarniariarpat imaanngilaq inuit isersimaartarfiit atisilissagaat. Tassa niuerniassuugut, pisiniassuugut, kisianni uninngaarfittut atorneqassanngilaq. Tassa aamma sapinngisarput tamaat ineqatigut tassani ungasilaartassuugut. Taava aamma oqaatigerusuppara massakkut uani sapaatip akunnerani arlaannik siumuaqanngikkutta tunillatsissimasunik, taava Nuummi atuarfiit meeqqerivillu, tassa meeqqat atuarfiit meeqqerivillu taakku pineqarput, tassani ammariartuaartinneqarnissaa taanna aamma sulissutigissaassavarput. Taamaalilluni aamma nunatsinnut tulluarsariartulissaaq Nuuk, tassa sinerissami taakkua atugassaritat aamma atuutilissapput. Hinnarik massakkut oqaaseqalaarniarpoq, Hinnarik takanna. Qujanaq. Tassa Kimmi oqarneratut eqqissisimavugut suli. Inuit 900 sinningatsiarlugit misissuiffigereerpagut. Tassa sulilu tunillatsissimasunik nassaaqqigata. Påskemi aamma piffissaq atorparput. Sumi misissuisimanigut misissuataarsimavagut, kikkut napparsimappat, kikkunuku eqqortittut nappaammik. Tamakku misissorpagut. Aamma misissorparput tunillatsittut taakku qanga nunamut isersimanersut aamma misissorpagut. Tassami tassa marsip aallaqqaataani tikillugu misissuiffigaagut kingulleq, tunillatsittut kingulleq avataaniit eqqussisoq tunillaassuuttumik marsip 16-iani, ja, tikissimavoq. Kingorna Nuummi tunillatsissimasoq aamma siumorparput. Kingulleq tunillatsissimalluni misissorneqartoq marsip naalernerani misissortippoq paasineqarluni tunillatseqqasoq. Det betyder ikke, at vi kan være helt sikre på, at der ikke er smitte i byen. Tassa imaanngilaq tunillatsissimasoqanngilluinnartoq illoqarfimmi. Naamerluinnaq. Qularnaarnerusoqarput, piffissaqarnerulaarusuppugut, qularnaarluarumallugu, taamaattoqarnera. Der kan være syge derude, som ikke har henvendt sig til sundhedsvæsenet. Imaassinnaavoq napparsimasoqartoq illoqarfimmi, peqqinnissaqarfimmut saaffiginnissimanngitsunik. Og som alle ved, kan der gå op til flere uger. Tassa tamatta nalunngisatsitut, tunillatsinnermik napparsimalernerup tungaanut sapaatip akunneri arlallit ingerlalluarsinnaasarput. Vi er også meget opmærksomme på, at der jo stadigvæk kommer Tassa aamma maluginiarluarparput inunnik suli tikittoqartartoq. Der kommer syge herop fra patienthjemmet, hvor vi Tassa peqqinnissaqarfiup peqqissartut angerlartarput tunillatsissimasut aamma. Tassa aamma tunillatsissimasut akornanniissimasut aamma allat tikissinnaasarput. Tassa nutaanik tunillatsittoqarsinnaavoq Kalaallit Nunaanni tamarmi. Tassami inuit tikillattaarusaartuaramik. Så derfor er det fortsat afgørende. Tassa taamaammat pingaarluinnarpoq suli kikkut tamarmik napparsimanerlutik eqqumaffigissagaat. Avatangiisimiinnik napparsimasoqarnersoq, covid-eqarsinnaanermut ersiuteqarnersut eriingaffigisariaqarput taamaattoqarpallu. Taamaattoqassagaluarpallu peqqinnissaqarfimmut ingerlaannaq saaffiginnissasut. Taamaalilluta periuserput maliniassagatsigu maannakkumut periuserisarput. Kalaallit Nunaat tunillatsinneqanngitsutut inissisimanera aalajangiusimaniarlugu. Upperivarput taamaattoqarsinnaasoq ataatsimoorluta iliuuseqarutta upperaarput tamanna iluatsissallugu. Nutaarsiassat nutaaq alla pitsaasoq ippassaq. Nammineerluta misissuivugut misiliutinik tigusanik Nuummi maani laboratoriatsinni. Tassa aallaqqaataani marloriaammik sukkassuseqarluta misissuisarniarpugut. Københavnimut. Københavnimut ataaseq nassiutissavarput aappaalu nammineq misissorlutigu. Tassa marloqiusamik misissuisassaagut. Aallaqqaataani. Kisianni iluatsilluartugavoq. Upperaarput. Pitsanngorsaataasussaavoq nakkutilliinermut tunillatsissimasinnaasunik nunami maani. Qujanaq. Hinnarik qujanaq. Tassa Hinnarik oqaatigivaa ersarissarlugulu imaassinnaavoq tassa tamaani napparsimasaqartoq suli nalugatsigu. Aamma ilisarisimasatsinnik arlaatigut taamatut napparsimasunik ilaqarsimassappat soorunami kaammattortariaqarpagut napparsimasoqarfimmik saaffiginneqqullugit. Taava aamma iluunngarlunga aamma oqaatigerusuppara sineriammiittunut. Tassa passiamikkunni oqariartuutigereernikuuara kommunerisap iluani, qanga kommunerisap 2009 kommunerisat iluani angalaarsinnaaneq taanna ajornanngitsoq. Kisianni aamma paasisaqarpugut arlalinnik tassa ingerlaarteqartartut umiatsiaaqqanik ilaasussarseerujoortut illoqarfiit nunaqarfiillu akornanni ingerlaartunik. Kommunerisamiinngitsut. Tamakkua unitsinneqartariaqarput. Tassa ersarissumik maajip aallaqqaataata tungaanut sapinngisaq tamaat illoqarfigisaq, nunaqarfigisaq qimannaveertariaqarparput arlaatigut pingaarutilinnik susassaqanngikkutta. Uninngasariaqarpugut, aamma malittarisassat malittariaqarpagut. Taakkua malinninngitsut tassa ilatsinnut navialitsitsisarput. Aamma taamaalilluni arlaatigut tunillatsissimassappata siammarterinermik annertuumik peqataariasaarsinnaapput. Taamaammat pinaveersaartariaqarpagut tamakkua. Kisianni tassa oqaatigerusuppara maannakkumut paasissutissat tassa kingulliit pissarsiarisaqattaakkagut tassa nualluummut eqqugaasunik nassaarneq ajorsimavugut. Qujanartumik. Tassa inunnittaasut amerlanerpaat pisortat innersuussutaat maleqqissaartarmassi. Qujanaq taamatut malinnittaarassi. Imaallaat taamannarujussuaq siammartinngilaq. Tassa oqaatigereerpara taaqqissorujuk maannakkut sapaatip akunnerani uani siumuaqanngikkutta maani Nuummi nualluummi eqqigaasimasumik taava sapaatip akunnera una tulliani ammariartuaarnissaa tassa meeqqeriviit atuarfiillu ammariartuaarnissaa taanna siunniupparput. Taamaammat aamma taakkununnga tungaanut piareersaatit ingerlalereerput. Taavalu pingasunngorpat pisiniarfissuuvoq tassani immikkut ittumik isaariaqanngitsut, silataaninngaanniit isertariaannaanni isaariaqanngitsut, taakkua aamma immikkut ittumik aaqqiivigineqarnissaat taanna sulissutigineqarpoq. Taava aamma ippassakkunni taaneqallatsiaraluarpoq sinerissami sukaterinissaagaluit taakkua pinngitsoortinneqassapput, tassa massakkumut 100 pallillugit eqimattat taamatut sinnernissaa taanna sakkortunerpaamik qaanginnginnissaa taanna siunniupparput. Kisianni sapinngisarput tamaat kaammattuerusuppugut inuit eqimattat amerlasuut akornanniinnissaat taanna pinereersaartinneqartariaqarpoq. Taava tusagassiortut apeqquteqarusuttuni, Jensina. Aappala. Meeqqat atuarfiat meeqqeriviillu ammaqqissasut maani Nuummi aqqutissiuupparsi ulluliivisi? Imaluunniit suut piareersaatit suli amigaataappat? Tassa uani oqaatigisinnaavara maannakkumut uani sapaatip akunnerani arlaatigut siumuaqanngikkutta taava meeqqat atuarfii taavalu meeqqeriviillu ammariartuaartinneqarnissaat taanna sulissutigineqarpoq. Taava taakkua qanoq ittut ammarneqassanersut allallu piareersarneqareerpoq, aamma kommuni taakkua apuussorneqareerput qanoq ittut takorluuisoqartoq, tassa atuartut aamma isersimaartut meeqqerivinni assigiinngitsunik inissat soorlu annertussusaa apeqqutaatillugu tassani aaqqissorneqassooq aamma piffissaq soorlu atorluarlugu ullut tamaat atorluarlugu tassani atuarfeqarfiit aaqqissorlugit tassani ilinniartitsineq ingerlassinnaanissaa taanna eqqarsaatigineqarpoq. Kisianni maannakkigallartoq tassa Nuummi qarasaasiatigut tassani ilinniartitsineq ingerlanneqarallassooq uani sapaatip akunnerani. Sinerissami tassa taakkua massakkumut ammariartuaarnissaat aamma taakkua ingerlapput eqaannerusumik taakkua ingerlanneqarnissaat, tassa soorunami oqaqqissuunga inuit 100 qaangernaveersaartassavat, taava aaqqissorneqarnissaat tamakkua atuarfeqarfiit ilusissaa, tassami qanoq ittut aaqqissorneqassanersut kommunit aamma qanimut suleqatigalugit atuarfik suleqatigalugu taakkua aaqqissorneqassapput. Hinnarimmi. Jensina, takanna. Ja, qujanaq. Hinnarimmut apeqqutissaqarpunga tassami kiisami laboratoriataaqaagut, kisianni sooruna affaa Københavnimi misissortikkiartortassasoq, imaluunniit misiliinerit affaa nassiunneqartassasoq nangittumik? Det, vi har gjort i går, det er, at vi har spurgt om Tassa ippassaq aperivagut, misiliummik tigusiffigut aperivagut marlunnik tigusiffigisinnaanerlugit. Tassa imaappoq, misilitsittoq ataaseq, imaak misiliummik tigusiffigitittut ataaseq, misiliutit aappaa Københavnimut aappaa maani misissorneqartassaaq. Taamaalilluni tassa imaappoq. Marloriaammik isumannaariniarluta, qularnaariniarluta ilumut pitsaassuseq paasiniarlugu taamatut iliorpugut. Massakkut ajornakusuulaarami pitsaanerpaanik atortunik pitaarnissarput maani. Taamaammat ajornartorsiuteqalaarpugut suli pilersinniarnerani taanna misissueriaaseq laboratoriami. So. Suli pitsanngorsaasariaqaratta. Tamakkiisumik ingerlarsulerpat. Når den kører for fuld kraft igen, eller igen, hvor mange mennesker kan I så til den tid undersøge dagligt og få hurtige prøvesvar fra den? Ja. Det kan vi ikke helt sige nu. Massakkut oqarsinnaanngikkallarpugut. Vi vurderer, nalilersorparput sapissanagu tamakkersornissamut suli ullunik ulloqarnikuunngilagut, 70 sinnerlugit misissugassaqartarluta. Tamanna sapernavianngilarput. Soorunami amerlanerungaatsiassappata unammillernartoqarsinnaajumaarpoq. Kisianni aamma allanik periutsinik periarfissaqarpugut. Suliniuteqarpugut assigiinngitsorpassuarnik misileraatigisatsinnik. Aap. Naalakkersuisut siulittaasuat meeqqat atuarfii meeqqeriviillu ammaqqikkiartuaarnissaat sulissutigineqalerpoq. Kisianni nunatsinni angallanneq erseqqissaatigigaluarpat kommunerisa toqqat iluinnaani angalasoqarallassasoq. Kisianni soorlu testerutit piareeriarpata Nuumminngaanniit aprilip 30-ata kingorna matu ammassappata, taava sinerissap sinnerani angalaartoqarsinnaalissava imaluunniit sinerissap sinneraninngaanniit aamma angalaartoqarsinnaalissava silaannakkut angallanneq eqqarsaatigalugu. Tassa maannakkut maj aallaqqaataa siunnerfiup tassa april 30-ata naanissaanut. Taava tassanngaanniit nalunarsissanngilaq qanoq ingerlariaqqissanersugut. Tassa oqareernikuuvugut aallartikkattali ullorminngaanniit ullormut akunnerminngaanniit akunnermut suna tamaat allanngoriasaarsinnaapput nassaariasaarteqassappat arlaatigut. Taamaammat maannakkiigallartoq tassa sakkortunerpaamik kaammattuutigivarput nunaqarfigisaq illoqarfigisaq qimannaveersaartassavarput. Taamaattorli inuussutissarsiummik arlaanni aallutaqaraanni taakunnartariaqarluni soorlu illoqarfigisamut, nunaqarfimminngaanniit illoqarfigisamut soorlu aalisakkanik niusiartorluni allatigut. Taakkua periarfissat atorneqartassapput kisianni asuli ingerlaaqattaaginnarluni tamakkua sakkortunerpaamik kaammattuutiginngilarput ila. Aammalu maannakkut tassa ila kommunerisa iluani. Kisianni april 30-ata tungaanut tassa sapinngisarput tamaat aamma oqarfigisarpagut angalanerusaalaaritsi. Taava aatsaat april 30-ata kingorna nalunarnavianngilaq qanoq assiliaq isikkoqarumaarnersoq tamanna kisianni. Marit. Med hensyn til alkoholforbud, så, Imigassamik inerteqquteqarnermut tunngatillugu. Tassa 15-iani aprili nalunaaqutaq 10 tungaanut matoqqassasut. Taassuma kingorna qanoq pisoqarnissaa nalunngiliuk? Uanga nalunngilara. Tassa soorunami taanna nalilersugassaassooq. Kisianni maannakkut allanik nassaarsimannginnatta. Taava soorunami taanna aamma nalilersugassaassooq ingerlatiinnassanerlugu ingerlatiinnassannginnerlugu. Kisianni tamanna isummerfigineqarumaarpoq. Så siger I, at fra onsdag, så er det muligt at åbne Taava inuit Nuuk Centeri ammarsinnaanerarparsi. Taava aamma timerissartarfeqarpoq, timersortarfiit. Assigiinngitsut matoqqasut aamma. Taakkuanunnga tunngatillugu ammaqqinnissaat tamakku nutaarsiassartaqarput. Tassa maannakkiigallartoq taakkua matoqqapput. April 30-ata tungaanut matoqqagallarput. Så er der arbejdspladser, Taava suliffeqarfiit. hvor man har opfordret til, at folk arbejder hjemmefra, og man ikke Inuit ilaat angerlarsimaffimmi sulisut amerlavallaaratik katersuuteqqusaanngitsut. Tassa aamma taakku 30 april tungaanut. Taakku ammariartuaassappat aamma imaluunniit suut eqqumaviffigissavagut ammariartuaarnissamut tunngatillugu. Tassa maannakkiigallartoq tassa atuarfinnut meeqqerivinnullu tunngasut aamma oqaatigivarput suliffeqarfinni nalinginnaasut aamma pisortat suliffeqarfiit sapinngisamik tassa amerlanerpaartaat angerlarsimaffimminninngaanniit sulisinnaappata taanna qujanassaqaaq aamma sakkortuumik tamanna innersuussutigivarput taamatut ingerlasoqassasoq. Taamaammat taanna allanngunngilaq. IA's formand mener, at erhvervspakkerne skal justeres, fordi Sulisitsigut siulittaasuisa oqaatigaa inuussutissarsiortut aalisartut iliuuseqarfigineqassappat, ilissi isumaqatigiinniariuk. Tassa, nå, inuussutissarsiutilinnut ikiortit pillugit iliuuseqaqqinnerunissamut isumaliuseqarpisi, naammassisimaarneqannginnamik sulisitsisuni taakku? Aap. IA siulittaasuat, partiit allat siulittaasuat uaguilluunniit tassani soorunami qanoq ataasiakkaarluta isumaqarnersugut tassa partiiminngaanniit partiimut taamaattarpoq. Taamaattorli oqarsinnaavunga massakkumut tassa inuussutissarsiortit qanimut suleqatigivugut, Sulisitsisut Kattuffiat, SIK, KNAPK, namminersortut, taakkualu sapaatip akunnerani pingasoriarlutik immaqa sisamariarlutilluunniit naapittarput. Soorunami suna tamaat oqimaalitarneqaqattaartarpoq qaqugukkut. Taamaattorli maannakkut massakkuffaa oqaatigisinnaanngilara, aningaasanik ilaseqqissuugut. Maannakkuugallartoq aningaasanik immikkoortitsinikuuvugut 553 millioner tamakkununnga tunngatillugu. Aningaasarpaaluupput, taamaammat aamma tassunga qanittut agguataarneqartassanersut allatigullu. Taakkua allamiipput aamma tassani inuussutissarsiortit peqatigalugit taakkua malittarisassat qanoq ittunik malittarisassaqassanersut qanoq qinnuteqartoqassagaanni qanoq suna piumasaqaataassanersut allallu taakkua suliarinikuuaat. Taamaammat uani siusippallaaqaaq oqassalluni, ilaqqilaassavagut. Uatsilaaq nalilersioqqaarniarta maannakkut ammariartuaalerpugut. Taamaattorli ilisimalliunnaqqissaarparput. Takornariaqarnermut tunngatillugu annertuupilussuarmik taakkua nanertigaapput. Hotelit sakkortuupilussuarmik nanertigaapput. Taamaammat nalilersugassat arlaqassapput. Nu var det jo en rimelig bred beslutning i Inatsisartut, siammasissumik. Tassa ikiorsiinissamik, ikiorsiissutit Inatsisartuni aalajangiunneqarpoq. Tassa aamma siunissami eqqarsaatigalugu. Tassa isumaqatigiinniutigineqarsinnaava partiit tamaasa peqatigalugit imaluunniit Naalakkersuisut kisimik aalajangiisussaapput uani. Partiit tamarmik peqataatinneqarpat taakkununnga ikiuutissanut tunngatillugu. Qujanaq. Soorunami partiit siuttui qanimut suleqatigaakka. Jeg arbejder tæt sammen med partiformænd. Aamma tassani Naalakkersuisut assigiinngitsunik tunngatillugu suliaqarlutik aamma takorluugaqarsunik sanaartornerit arlaat gang i forskellige opgaver. Allallu nalilersuisaqattaartut aamma partiit siuttuunik taanna apuunneqarnikuuvoq. Taamaattorli pingaartupilussuuvoq aamma uani eqqartussallugu qanoruna takorluugaqarpugut sanaartugassanik tunngatillugu, sorliit pingaarnersiorneqassappat allat suna tunuartinneqarsinnaassappat. Oqimaalitagassi assigiinngitsorpassuupput. Kisianni tassani naggataatigut Naalakkersuisut akisussaasarput. Taamaammat partiit siuttui qanimut suleqatigivagut ilaana aamma taamaassuugut. Taamaattorli oqimaalitarneqarnissaanut tunngatillugu ilaatigut aporfinngoriasaarsinnaavoq akisussaatinneqassagutta allatigullu. Taava soorunami pitsaanerpaavoq aamma partiit siuttui qanimut suleqatigalugit. Aamma ersarissunik qanittut malittarisassaqassanersugut taassalluni. Jensina. Aap, qujanaq. Taanna politikkikkut suleqatigiinneq nangiinnarlugu, paasisinnaasakka naapertorlugit tassa partiit siulittaasuit tamakkerlusi ataatsimoorlusi siunnerfissat suleqatigiissutigisarpasi. Kisianni aamma Inatsisartut Siulittaasoqarfia Inatsisartut upernaaq ataatsimiinnissaa pillugu saqitsaassutaasinnaasumik aamma qaqitsigami allorissaqatigiinneq ullumikkut qanoq nalilersinnaaviuk illit politikkikkut paaseqatigiilluni ingerlaqatigiiginnarnissaq eqqarsaatigalugu? Tassa uani oqaatigerusuppara partiit siuttui soorunami qanimut suleqatigiinnissaa pingaaruteqarpoq. Aamma partiit siuttui qanimut suleqatigiinneranni qanittut akisussaaqatigiinnersugut aamma ersarissarneqartariaqarpoq. Uani qanoq oqassuugut, partiit siuttui tigoorneqassanngillat, qularnaveeqqutit tiguneqassanngillat assigiinngitsunik tunngatillugu, kisianni akisussaaqatigiissumik tassani iliuuseqartariaqarnissarput taanna avaqqussinnaanngilarput. Taamaattorli oqaqqissuunga akisussaatinneqartarpugut uagut Naalakkersuisut suliatsinnik. Aamma taanna sukkulluunniit pisinnaasarpoq. Taamaammat Pingaartupilussuuvoq partiit tassani oqimaalitarneqarneranni, assigiinngitsut suliassanik assigiinngitsunik oqimaalitarneranni partiit siuttui isumaqatigalugit, kisianni imaassinnaavoq ilaasortat ataasiakkaat aamma allat isummertut. Taava sumiissuugut? Akisussaatinneqartaratta uagut. Amerlanerussuteqarluta Inatsisartuni naalakkersuisooqatigiinni ila taamaallaat marlunnik. Taamaammat oqimaalatagassat ila arlaqaaluttartupilussuupput. Jensina. Taava Inatsisartut siulittaasoqarfiata partiit siuttuisa tamakkerlusi Inatsisartut upernaaq ataatsimiinnissaannut unitsitsinissamik kaammattuutersi akuerineqanngimmat, imaaratarsinnaavoq tassa nukisik coronamut atorunnaarlugit Inatsisartut ataatsimiinnissaannut nalinginnaasumik piareersartariaqalersinnaasusi. Sillimavisi? Uani oqarsinnaavunga massakkut tassa upalingaarsimanermut tunngatillugu sulisuut taakani sulipput. Namminersorneq allaffeqarfiini inuppassuarnut ulikkaartaraluartoq massakkut allaffiit tamarmik akisuupput taakani ineqanngingaarmat. Taamaammat Inatsisartut ataatsimeeriasaassappata taava soorunami ajornakusoortoqassaaq arlaatigut suliassanik tunngatillugu. Kisianni Inatsisartut siulittaasuat ersarissamik oqariartuutiginikuuaa nalilersiviniarpoq. Tassani qaammatikkaartumik tassa nalilersiviniarput. Piffissami tassani qanoq susoqarsinnaaneranni. Kisianni partiit siuttui ersarissamik oqarnikuupput aamma apuussaqarnikuupput tassani. Taamaattorli aamma siulittaasup taamatut nalilersiviniat allatigullu oqariartuutaat tassa tusaatissatsigineqarpoq. Ja. Eqqarsaatigalugu uku misiligutit nutaat maani aallartinneqarput misilittarneqalerlutik. Oqaluttuarisinnaaviuk qassit misiligutinut maani Nuummi misilissimanerisi maannakkut? Henrik. Ja, vi har kun undersøgt dem fra i går, og det Tassa ippassarnitsat 16-it misissorpagut. Nipa tassa amerlanngillat. Vi undersøger nogle flere i dag. Ullumikkut amerlanerulaat misissussavagut aamma allat. Ja. Kimmi eqqarsaatigalugu maanna soorlu atuarfiit ilinniarfeqarfiillu ammariartuaarnissaat oqaatigivat. Kisianni eqqarsaatigalugu soorlu eksamenernissat angajullerni uku ilinniarfinnilu aallartingajalerput. Danmarkimi ima aalajangertoqarnikuuvoq. Ilinniartut ukiumut naliliffigineqarneri soorlu karakterii ukiumoortut eksamenernissaraluannut unitseriarlugit karakterigilerpaat, tassa karakterigivaat. Maani qanoq pilersaartoqarpa ilinniarfiit iluanni akornanni? Tassa issarli taakkua qarasaasiatigut tassani ilinniartinneqarnerat ingerlanneqarpoq. Taavalu massakkut aamma tassani siunniunneqarpoq soorunami taakkua misilitsissat salliutillugit arlaatigut iliuuseqarfigissallugit. Taamaattorli tassa oqaatigissavara sapaatip akunnera una massakkut arlaannik siumuaqanngikkutta. Taava piareersaasoqalereerpoq atuarfiit aamma meeqqeriviit ammariartuaarnissaannut tunngatillugu. Piareersaat ingerlapput. Imaanngitsoq aatsaat, nå, sapaatiippat, nalunaaqutaq taamaalippat, taava kalerrissagigut tassa aqagu ammarpusi, naamik. Piareersalereerput aamma takorluukkaminnik tunngatillugu ila takorluuisaqattaareernikuupput qanoq ittut aaqqissuisoqarsinnaanersoq. Taakkualu tassa suliat najoqqutaralugit ingerlasaqattaarput. Ila aamma tassani allaffeqarfinni, corona allaffeqarfiani tassa kommuniminngaanneersut tassa peqataapput aallaqqaataani. Taamaammat uanga ernumassutiginngilara una pisoq. Taamaattorli Danmarkiminngaanneersut aamma taakku oqariartuut tusaanikuuagut aamma nalilersernikuusimassavaa tassanngaanniit. I forhold til, om der skal være en forårssamling eller ej, så siger du, I har Ataatsimiittoqarnissaa pillugu unammillernartoqartinneqarpat sulisut maaniinngimmata, piareersaasussat sulisut peqanngimmata. Tassa suliffeqarfippassuarni angerlarsimaffimmi sulisoqarpoq. Tassa tassani ajornartorsiuteqarpisi, suliniarnissinni angerlarsimaffimmi sulisoqarnera ajornartorsiuteqartitsiva ilissinnut? Soorunami angerlarsimaffimmininngaanniit sulipput. Taamaattorli aamma assigiinngitsunik ataatsimiinnermut tunngatillugu aallartitseqassappat tassani aaqqissugassat assigiinngitsut aaqqissorneqartussaassapput. Aamma piareersaat assigiinngitsut qarasaasiakka imaaliallaannaq aaqqinneqarsinnaanngillat, aamma issiaqatigiillutik assigiinngitsut eqqartueqatigiittartussaassapput. Taamaammat unammilligassaq annertuupilussuussaaq. Ingammik upalingaarsimanermut tunngatillugu suliaqartut taakaniissappata. Tassa imaappoq avissaartittariaqaratsigit sulisut. Jensina. Aap, qujanaq. Angallanneq uninngatinneqarmat qularnanngitsumik nunatsinni angalatitsiviit sakkortungaatsiartumik malugisimassavaat. Aningaasarsiornikkut killiffik ataatsimut isigissagaanni, maannamut aningaasat annaareerikkat naatsorsuutiginngisamik kisitsisitalereerpisigit imaluunniit qanoq, tassami aningaasarsiornikkut killiffik sumut killippa, taavalu aamma aappaa angalatitsiveqatigiit qanoq iliorneqassappat akiliisinnaajunnaassanngippat? Aap, aningaasaqarnermut tunngatillugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq tassani sapaatip akunneri siulianiisoraara assigiinngitsunik saqqummiunikuuvoq. Aamma taakkua suliat oqimaalutarissat, misissikkat assigiinngitsut qanoruna aningaasat amerlatigisut isaaserlugu annaaneqartut. Taakkua tassa suliat suliariquttorpaat. Taamaattorli uagiinnaanngilaq, ila namminersorneq oqartussaanngilaq. Selskabitigut aamma ataasiakkaat kalluarneqarput. Namminersortut ataasiakkaat kalluarneqarput. Taamaammat misissigassarpassuupput aningaasat sukkunukua arlaatigut isertussaagaluit annaasimagigut. Taavalu taakkununnga isertussaagaluaruni suliffeqarfinni ataasiakkaani qanoq kinguneqarluarsinnaappat. Tamakkualu ataasiakkaat eqqarsaatigalu soorunami tassani aningaasanik immikkoortissaqarnikuuvoq, taakkununnga arlaatigut oqilisaataasinnaasunik, ikiorsiissutaasinnaasunik tassani. Suliffeqarfiit tassani ikiorniarlugit, aamma sulisut eqqarsaatigalugit. Kisianni uani angalatitseqatigiinnut tunngatillugu ila nunarsuup tamaat taamatut eqquigaavoq. Tamaviat. Aamma nunatsinni soorunami kalluarneqarpugut. Taamaammat pinngitsoornani aamma aningaasat tungaatigut sunniuteqartussaavugut tamanna. Kisianni selskabit ataasiakkaat tassani aamma piareersaapput, bankit assigiinngitsut aamma oqaloqatigisarpaat, qanoq iliorsinnaavugut, qanoq ikiorserneqarsinnaavugut. Ilaatigut tamakkua akilersugassaat allaat unikaallatsinneqartarlutik bankininngaanniit aamma akuerineqartarsimallutik. Mariette? Altså, i forhold til, jeg går lige tilbage til samlingen, fordi Tassa katersuunnissaq eqqarsaatigalugu. Nuna, upernaakkut ataatsimiittoqanngippat nuna unittuuissinnaasoq takorloorparput. Massakkut aamma inatsimmi nutaamik pilersitsivugut naalakkersuisumi piginnaatitsinerusumik. Tassa Skype aqqutigalugu ataatsimiittoqarsinnaasoq takorloorsinnaavarput. Taamatut sulinersi ingerlateqqissinnaanngorlugu naalakkersuinikkut Skype-ikkut ataatsimiissinnaaneq takorloorneqarsinnaasoq, va? Siullermik oqaatigerusuppara nunarput unittoornavianngilaq. Aamma politikkikkut suliat assigiinngitsut ingerlanneqarput. Siunnersuutit assigiinngitsut ilaasortat ataasiakkaat suliarivaat. Aamma siullerpaamik upernaakkit ataatsimiitteqanngilaq. 2018-imi aamma ataatsimiinngilagut. Qinersivugut. Tamakkua assigiinngitsut eqqarsaatigalugit periarfissaasarpoq taamatut aaqqissuisinnaassalluni. Kisianni una massakkorpiaq immikkuullarissaq pisoq nuallugu akiorniarlugu tassani, tassa sulisuut allaffeqarfitsinni affaat inorlugit, immaqa pingajorarterutaaliinni tallimaarterutaaliinni taakani taamaallaat sulipput. Upalingaarsimanimmi sulisut. Taavali angerlarsimaffimmini angerlarnerpaartai aamma sulillutik. Taamaammat unittoortoqarnissaanut uanga ernumassutiginngilara, unittoornavianngilagut. Suliassat assigiinngitsut ingerlanneqarput. Taamaalilluta tusagassiornermut tunngatillugu katersertitsinerput tamaanga killissavarput. Kisianni innuttaasut oqarfigerusuppakka maannakkiigallartoq tassa ullut kingullerni, sapaatip akunneri kingullerni nualluummi eqqugaasimasumik COVID-19-imut tunngatillugu eqqugaasunik siumuvaqanngilagut qujanartumik. Taamaammat ilissi inuttut ataasiakkaatut iliuuserisimasasi iluaqutaasimaqaat. Pisortat innersuussutaat malikkassigit qujavunga. Aamma nakorsaaneq oqaasii tassa ingalassimaarnissaanut tunngatillugu nualluut iluatsikkiartuaartutut oqaatigisinnaavarput. Oqaqqissuungaasiit uanga talikka qullarnavianngilakka suli. Ulloq taanna nallerumaarpoq taamanikkissamut, nuannaarlunga oqarsinnaassallunga taamatut. Tassa taamanikkissamut akiuussutissamik peqalerpat. Taamaammat pisortat innersuussutaat malilloorusigit aamma sapinngisamik tunngatillugu tamaat nunaqarfigisaq, illoqarfigisaq qimannaveersaalaarisiuk aprilip 30-ata tungaanut. Taavalu aprilip 30-ata kingorna nutaanik innersuussaqarumaarpugut. Tamavissi poorskip aappaani aamma pilluaritsi. Qujanaq.